Kulumbaika Taukte Books no, Hana Hai Dipok Entertainment YouTube channel Taukte Books song, Tini Norok Bai, Nangkumani Kok Rono Salinai, Share Kainai Taukte Books song, Norok Logi Tongdi, Tini Yang, Sini Tip Prasan Irisa, International no Horgo Sorina Kataukte Books song, Tam Kai Tip Prasano, Sung Balaiken Hamjago, Tamukai Ang Proud Nungjago, Ang Saksa Gaze Tip Prasa Henui, Abuni Bagun Tip Prasan Irisano, Ang Bokoro Kawiman Apika Taukte Books song, Sung Logi Tuidan Nango, Abo Balaiken Nangkui Tongmani. Taukte Books song, Sung Saimano, Kaisa Mia Bubagrani Tui, Tip Prasaro ni Bagoi Kok Sarka, Ini Tip Prasaro ni Ekot. Je agreement khaimani obo doti no implement ungnani thangui tongo obono sanani baguino ini noroni busango haija khataukte buksong norok puilani simpai thak jora script khayawoi nainani chaitok dio video no tei bujnani chaitok di boba gara jotto tip prasarno hamjaglai tongnani bagui koikha tei jotto NGO nini hoda dofa bepak no asuklaioi meeting ro khailaida ni bagui saka asuklaina ni bagui kok chaplaina ni bagui obo bahaikai sung sini tip prasak kuchum thangui thangmannani no tuyoi sung tebo krak khayoi samung khaimannani obono tuino asuk lainani bubagara phai jotono ringnai abuni sikang advance bubagara jotono no koikha noro kok chaplai di asuk lai di haike bubagara jotono no hunnai a somoyo bobo chakok bobo chaya naino sini tip prasani thangkoknani bagoi mannani thangui tongo abo hai tong thokmani khuskobari aboni baguino kubangma borok rok negative wansaka kubangma borok nini CPM khainai Congress khainai a bisingo BJP o tongti bubagarno je support khairo ko ekjona rok je bubagarno puilani sibinu naslei phainai rok bubagarni bosong royal family raj poribar ni bosong no je nasle jagi phainai borok to support khaya bubagarni kokno sobsomai negative tlangkha sobsomai no lama koiri tlangkha obo tuyo thangka interlocutor finance furo biang thangka aboni pore interlocutor phaika kok chap laikha abon pore phone call khailemani hatai kotoro onason tonglai furo omichau phone khaimani abo tatal abo kaisa drama obo hai kotoro komro kok salaika sini bubagar no lasi mungrika te bubagara debulmarong nisi raja te prasani jometari raja ya obo hairok bu kubama kok samani khana kataukte buksong obo hairok salainai nuni bagoi no tinini video norno kok phirorani bagoi taukte buksong norok je abuk jora bubagara no negative wansuk tabuk bo hambia wansuk mani norok tamni bagoi asuke bubagara na hambia wansuk tabuk ekotong nai abo siurung sinai abo tei kok kroi amit chau kok rijak sarkar return phaya kai je sakai panu nong ni abo ekotno pras rai khairi nai hinai samani obo ungsinai tabuk direct bubagara dilli o meeting by meeting manjak laika salaika tei jotto ni sei tong thongmani kok hungkai obonu bubagara jemia message kai saklaimani tip prasani hamkrani bagoi kahamno phai tongo obono message kaham te kaisa kok tongo tip prasani politics bu kaham nongnai je jaga tip prasarok je jaga ban nor jagoi tongo abo hairok ungui manglak tei nini land right ni beparoi abo bobo haikai sini tip prasani je tip prasa area o kubangma tongbai mani land right o jottono khopjak bainai jottono phaimanu tei je general area o tip prasa kubangma tong tonero norok wansukan sini upai ta mongnai hinoi taukte buksong nor no bang koinai norok botrok trokai nakai edc area o happai manu tong phaimanu sung jotto tip prasani bagoi duglam khula aboni bagoi sawo thansa tongdi thansa khaikai sombok kubangma borok Chhattisgarh ni phaika bo Debburmaya bo Tripurani tip prasaya aro ni borok singchaka Chhattisgarh ni bo bahaika oro phayoi candidate busaiman MP ni tungbono budria obo hai kubangma WhatsApp group rogo audio viral khaileka even ki abo hai social media o kubangma viral ungkha ang mungsanan thanglia ekjona borok even ki abrok borok bu bujak baikha romjagoi tokjak baikha kubangma borok obo hai lasi mungrika botar dikiti sing Debburmano sung binisai CPM rono Congress rono riui pass kai rohman chau obo hai kai sini boroni bisingo no kebung mung nukjaka election ni sikang takute buksong aboni bagoino abo hai borok norok tabuk biangot tongnai norok kisa wansukdi ang agibu sawo tagbu sawo norong ni bagoi diary wo swijak tongo hinoi already diary wo norong ni je kok thairok note khayui suitonjak bumung soho phone number soho parani area soho ajei norok kikrong nukjak bokorok huijak profile logo photo ria fake account khologo je kok koto samani jot torino ang biodata rutugoi tiklai baikha ang tabuk mung sanan thanglia norok kentu obo hai kebengmani tabugle at least stop khaimangkha stop khayoi bubagara ni logi phaidi bubagara ni nogo phaidi bubagara ni rajbari phai norok jottono bubagara no khulomoi nakar sanbaidi ang absuno koi mung tongnai jotto sini Tripurani tip prasarno sung tip prasa thanchani bisingtoi sung tip prasa sini kusum tongoi thangnani kaisa lama abuk bubagara ni netrite mannani digi thangui tongo amsok saino jotto Tripurani tip prasa lokorono khabai khukbai khulombai kha